Чуваш радиоһы тәкъдим итә. Хәйерле сәғәттә, республика! Беҙ бәләкәй саҡтарҙа һикереп мендек аттарға. Ә хәҙер көскә-көскә быуындарҙы шығырлата, шығырлата. Бынау Аҡбуҙатҡа менеп ултырабыҙ. Йәйге ял яҡынлашҡан һайын беҙ ҙә Наполеон ише пландар ҡорабыҙ. Ягъни Рәсәйҙән Наполеон ҡасҡан кеүек, беҙ ҙә илдән сығып ҡасырға ниәтләйбеҙ. Тик ваҡытлыса ғына. Әммә әлегә эш муйындан, Наполеон булһа, хатта уның маңлайынан булыр ине. Шуға күрә, егеттәр, любезникиҙар, башлайыҡ. Киттек. Әйҙәгеҙ. Егеттәр, асыҡманығыҙмы әле? Әллә берәй ергә инеп ҡапҡылап алайыҡ? О, миңә тәҡдим итеп тә тормағыҙ. Әле генә бер пиццаның башына етеп сыҡтым. Тимәк, Радик Юльяшинның яҙмышын ҡабатланың инде. 45 мең кешегә пицца бирмәнең инде. Эйе. Ҡуй, егеттәр, башҡа был темаға ҡағылмайыҡ. Халыҡ былай ҙа саҡ онотто, эйе бит. Эйе. Онотолғаны шөкөр. Иң мөһиме, был э, Евразия йөрәге фестивалендә булған башҡа сағыу, матур хәтирәләрҙе онотмаһын инде. Әйткәндәй, был сағыу матур байрамға килә алмаған яҡташыбыҙ Земфира үҙенең килә алмау сәбәбен аңлатҡан. Рәсми хатта әйтелеүенсә, ул ваҡытты дөрөҫ бүлмәгән. Әлеге мәлдә ул э, бик көсөргәнешле яңа альбом өҫтөндә эшләй. Шуға күрә ул айырым киләсәк беҙгә Өфөгә ҡайтасаҡ. Берәү ҙә уның ваҡытын тартып алмаясаҡ. Эйе. Инде был килеүендә. Ә менә килгән булһа, байрамдан шәп кенә бер дәрәжәле исем алып ҡайтып киткән булыр. Башҡалар кеүек. Эйе. Әммә юғары дәрәжәләр, әллә ниндәй исемдәр Земфираны ҡыҙыҡһындырмай. Ҡыҙыҡһындырһа, пенсияһына өҫтәмә булыр ине лә бит, әммә юҡ. Ғөмүмән, уның ҡыҙыҡһыныуҙарын Ғәзиздең ҡыҙыҡһыныуҙары менән сағыштырырға мөмкин. Ғәзизде кейем-һалым ҡыҙыҡһындырмаған кеүек, Земфираны ла ҡыҙыҡһындырмай тимәксең буламы? Саҡ әҙәмсә кейенергә өйрәнә башлар. Телевизорға төшмәһәң, ул да булмаҫ. Ул халәтеңде лә белмәҫ инең. Дауам итәбеҙ. Әйе. Бына ҡыҙыҡһыныуҙар хаҡында Радий Хәбиров вахта ысулы менән эшләүселәрҙең тормошо менән ҡыҙыҡһынды. Уның һорауы буйынса вахтовиктар менән осрашыу ойошторола. Кешеләр эш эҙләп ни өсөн республиканы ҡалдырғанын беҙ белергә тейешбеҙ, тип белдерҙе ул. Һәм был осрашыуға алып килгән сәбәп тә бар бит. Ул Мәскәүгә сәфәре барышында бер кафеға ингән һәм шунда Себер тарафтарына юллаған башҡорт егеттәре менән осрашҡан. Һәм уларға аш алып килгән официант ҡыҙыҡай ҙа Башҡортостандан булып сыҡҡан. Мәскәү генә түгел, Уренгойҙа, мәҫәлән, сөскөрһәң, һиңә ярты ҡала ярхамикала тип әйтә. Ә рәхмәт тиһәң, сәйгә саҡыралар. Мин әйтәм, э, Радий Фәрит улы үҙе лә ситтә эшләгән кеше булараҡ, вахтовиктар хәлен аңлай. Һәм был мәсьәләне сисергә ул ярҙам итер тип ышанабыҙ. Әйе, ярҙам итер. Беҙҙең егеттәр ситкә сыҡмаҫтыр, бәлки, башҡа. Иң мөһиме, Рәсәйҙең нефть сәнәғәте юҡҡа сыҡмаһын инде. Сөнки ул бит Әйе. беҙҙең егеттәрҙең ҡулында, ҡулдарына таянып тора. Егеттәр ҡырға ҡасмаҫ ине, акулалар ҡушмаһа. Рәсәйҙә өйҙә аҫрарға ярамаған экзотик хайуандар исемлеген оҙонайтырға уйлайҙар. Был исемлеккә акулалар, тарантулдар, гиеналар, пандалар, маймылдар, питондар, йыландар, Бүреләр. бүреләр һәм башҡа йыртҡыс һәм экзотик хайуандар инә. Мин әйтәм, хәҙер бүреләр төркөмө ҡайҙа йәшәр икән? Тауыш яҙҙырыу бүлмәһендә. Бүре балаһын күпме кәпәстә аҫрама, йылы кәпәстә ул урманға ҡарай. Ә мин халыҡҡа э, һыу инмәҫкә тәҡдим итер инем. Сөнки хәҙер кемдер крокодил, акула аҫраған, уларҙың барыһы ла йылғаға төшәсәк. Әйе, беҙҙә бит Өфөлә йорт һайын акула. Һәр бер йортта акула бар. Бына был һүҙҙәреңде минең кеүек ғаиләле кешеләр бөтөнләй икенсе төрлө аңлауҙары ихтимал, Ғәзиз. Ә мин бына шуны әйтер инем. Был исемлектә мин ауылда үҫкән бала кеүек әйтәм. Был исемлектә ауыл ҡаҙынан да уҫалыраҡ бер хайуан да юҡ. Минеңсә, ҡаҙҙарҙы тыйырға кәрәк. Шулай уҡ был исемлеккә индерергә кәрәк. Ошайтып тыйырға мөмкин уларҙы, әйткәндәй, бала саҡтағы өгөт нәсихәттәргә ышаныуҙарға ышанғанда. Ә ишеттегеҙме әле бына беҙҙең Дмитрий Медведевтың Твиттеры тураһында мәғлүмәтте? Юҡ, йә һөйлә әле. Рәсәй хөкүмәте башлығының социаль селтәрҙәге битендә инглиз телендә теләһә ниндәй мәғәнәһеҙ яҙыуҙар килеп сыға башлаған. Мәҫәлән, Мәскәүҙәге Ирак вәкиленә ул былай тип яҙған: Хоп, ц very very happy cheers cheers. American boy, American boy. Интернет ҡулланыусылар шунда уҡ был серле тамғаларҙың мәғәнәһен эҙләй башлаған, әммә бер нисә сәғәттән РИА агентлығы хәбәр итеүенсә, Медведевтың аккаунтына хакерҙар һөжүм иткән булған икән. Медведев үҙе шаярмаған былай итеп. Күрәһегеҙме, беҙ хатта аптыраманыҡ та. Сөнки быға тиклем дә әллә ни матур яҙыуҙар күрмәй торғайныҡ Твиттерында. Премьерҙан. Беҙҙең социаль селтәрҙәрҙә лә ваҡыт-ваҡыт менән шундай хәбәрҙәр килеп ҡуя ул. Эйе, мәҫәлән, миңә дуҫ хакерҙарҙан йома һәм ял һайын төнгө 2-ләрҙә ундай хәбәрҙәр килә. Бөтөнләй аңлашылмаған. Хәрефтәр теҙмәһе. Да, башҡа сәбәптер ул, хакерҙарҙа эш юҡтыр анда. Мин ғөмүмән клавиатурала телдәрҙе алмаштырырға онотҡанда миңә лә һөжүм итә ул хакерҙар. Көнөнә бер нисә тапҡыр миндә лә була ундай хәл. Һәм ул иң мөһиме иҫкә төшә, ярты текст яҙып бөткәс. Эйе, шуға ҡәһәр һуҡҡыр хакерҙарҙы. Шуларҙы. Егеттәр, кем аҙаҡ, шул ҡаҙаҡ тигән әйтемде ишеткәнегеҙ бармы? Бар, әлбиттә, ишеткән бар. Ә бына беҙҙең бөгөнгө ҡунағыбыҙ, беҙҙең тапшырыуҙағы беренсе сит ил вәкиле. Һәм ул Ҡаҙағстандан, һәм ул дизайнер. Улай ғына ла түгел, ул Башҡортостан мәҙәниәте һәм теле менән бик етди шөғөлләнә. Әйткәндәй, ана ул. Ҡаршы алығыҙ, Радина Батпенова. Сәләм, Радина. Сәләм. Әйҙә, рәхим ит. Рәхмәт. Радина, сәләм. Сәләм, егеттәр. Сәләм, сәләм. Һаумыһығыҙ? Һаумыһығыҙ. Хәйерле кис, күрше. Күрше, эйе, дөрөҫ. Улайһа, хәйерле юл беҙгә лә, һеҙгә лә. Һеҙҙә хәйерле юл нисек була әйткәндә? Хәйерле жол. Хәйерле жол, хөрмәтле йәмәғәт. Радина, Ау. беҙ һине махсус йыр менән ҡаршы алырға булдыҡ. Белмәйем, ишеткәнең бармы был йырҙы, юҡмы, әммә ул беҙҙә бик популяр йырҙарҙың береһе. Беренсе рәт ишетерем. Ишеткәнең юҡмы? Юҡ. Ысынлап. Был ҡаҙаҡ ҡыҙына арналған йыр. Арналған йыр. А, Шуға солаймы? һине ҡаршы алырға булдыҡ был йыр менән. Солаймы? Рәхмәт. Башҡортостанға тәүгә килмәйһең, Радина? Негезе Башҡортостанға бер йылдай. Бер йыл элек. Yes. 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 Бер йылда килеп йөрмөн, үткән йылдан башлап. Ә Башҡортостан менән танышыуың нисек башланды? Нисек килеп сыҡты ул? Ең беренсе, ең алғаш рет мин екі мең ун төртенсе йылы Алматы ҡаласында, Ҡаҙағстанда, The Spirit of Tengri атты фестивалінде бірінші рет құрайдың дыбысын естідім. Бұл Арғымақ тобы келді бізге. Әуені маған өте ұнады. Содан кейін бастадым іздеп, қай жерде ол Башқұртстан. Ринат Рамазанов ғәйепле. Иә. Беҙ уға һинән сәләм әйтербеҙ. Һәм Зилә Бәхтиева. Ҡаҙағстанда йышыраҡ сығыш яһай булһа кәрәк ул. Башҡортостанға ҡарағанда. Эйе. Радина, беренсенән, һине машинаға ултыртып алып киткәнбеҙ ҙә. Бына үҙебеҙҙе һине урлап киткән кеүек хис итәбеҙ. Ни тейҙе? Урлап киткән кеүек. Йәнәһе лә Ете ҡыҙ өсөн үс ҡайтарабыҙ. Беҙҙә Беләһеңме инде Беҙҙә легенда бар. Легенда. Иә, білемін, иә, ол легенданы. Ҡаҙаҡтар беҙҙең ете ҡыҙҙы урлағандар. Беҙ әлегә һине Улар ҡасҡан. Һин беҙҙән ҡаса алманың. Әйе. Беҙ һине Ағиҙелгә батырабыҙ. Шаяртабыҙ, әлбиттә. Ҡунаҡ итеп, күңелеңде күреп, бәлки Ринат Рамазановты саҡырып, ҡурай тарттырып, аэропортта кире оҙатып ҡуйырбыҙ. Радина, һин башҡорт Ярайды. телен өйрәнәһең, шулай бит? Қазақ тілі мен башқұрт тілі бір-біріне ұқсас. Әйе. Ұқсас, иә? Оҡшаш. Ұқсас. Ысынлап та. Шондықтан, мен аңлаймын. Аңлайһың, әммә ныҡлап өйрәнмәйһең. Юҡ. Әле бер йыл ғына. Иә. Әгәр уҡытыусылар кәрәк Тик булһа, ҡана беҙ бер һиңә йыл. ярҙам итергә әҙербеҙ. Арнайы. Беҙ үҙебеҙҙе һиңә арнарға әҙербеҙ. Жақсы, рәхмәт. Башҡорт халҡында шундай мәҡәл бар. Ҡунаҡ ашы ҡара ҡаршы. Һин бөгөн беҙҙә ҡунаҡта. Ә тапшырыу бөткәс, беҙ һиндә ҡунаҡта, Ҡаҙағстанда. Солай ма? Әй. Жақсы, рәхим Шунда итегеҙ. бер-беребеҙгә телдәрҙе өйрәтешербеҙ. Жақсы, жақсы. Керемет. Радина, бына Башҡортостан менән ҡыҙыҡһына башланғанға тиклем һин Башҡортостан тураһында ниҙәр белә инең? Башҡортостан туралы, иә, беренсенән Арғымаҡ, Арғымаҡ төркөмө, шунан Ҡурай. 2017 жылы мен Алматыдан Ақтөбеге көштім. Көшкеннен кейін Уфаға бірінші рет келдім. Содан мен музейге бардым, ұлттық милли музей. Милли музей. Бар ма? Бар. Бар, иә. Соған бардым да, бірінші рет башқұрттың сәлтәрләрін, киім, милли киімін көрдім. Нық-нық маған ұнады. Қалай ұқсап еттім, иә? Әйе, Ұқсап. Ұқсап, Ұқсап. әйе. Одан кейін үйге қайтқасын, үйіме ауылға қайтқасын, Қазақстанға. Ойыма осындай бір қызық нәрсе ойлап таптым. Футболканың алдында жаңағы сілтәрді яға бар, иә? Бар. Сосын қандай? Соны Хақал. Иә, хақал бар. Соны красканы алып, суретін бірінші рет суретін салдым. Хүрет. Хүрет. Хүрет, Хүрет. Инстаграмға салдым да, бірінші оны Айхылу Байгускарова білесіңдер, иә? Білеміз ондай Иә, кісіні. сол Hello қыз менің суретімді репост қылып Инстаграмда, одан кейін басқа башқұрттар соны көріп, бірақ та мен өте қорықтым, нық қорықтым, өйткені қалай ойлайды екен башқұрттар, қазақтың қызы келіп, көріп, сосын ауылға қайтып, соны ойнан шығарып, салып, кішкене сондай бір сезім бір түрлі Қорқау болды. болды. Иә, ол біздікі, сен қалай оны алып сурет сала аласың деп, қандай хақың бар деп. Соны кішкене құрттым да, и жақсы, сала берейін Инстаграмға деп. Башҡорттар нисектер, әммә беҙ ҡаршы түгелбеҙ, шулай бит егеттәр. Әлбиттә. Радина, Иә. алмалар һәм ләлә сәскәләре иле Ҡаҙағстан ни хәлдә, ниндәй атмосфера унда? Әйткәндәй, һин әле Астананан остоңмо, әллә Нур-Солтанданмы? Бөтә яҙыуҙар, алтаҡталар үҙгәртелеп бөттөмө? Иә, өзгерді. Біздің бас Әйе. қаламыздың есімі Нұр-Сұлтан деп аталады. Яңыраҡ Сол ҡына үткән президент һайлауҙарында һин тауыш бирҙеңме? Ҡаҙағстанда беренсе тапҡыр президент һайлауҙары үтте, әйткәндәй. Иә. Кемгә тауыш бирҙең, сер булмаһа? Мен Қосановқа бердім. Дөрөҫөн генә әйт әле, Радина, һиңә оҡшаймы бына шул үҙгәреүҙәр, үҙгәртелеүҙәр? Егер де біз өзгермесек, онда қалай біз ары қарай өмір сүреміз? Иң мөһиме Солай ғой. яҡшыға юрарға, ысынлап та. Һин онотма, Радинаға әле кире ҡайтырға кәрәк. Башҡортостанға нисәнсегә киләһең? Башҡортостанға бір ай сайын келемін. Ай сайын? Ай сайын, иә. Ал қазір осы жылдан бастап міне екінші рет келдім. Осы жылда. Беҙ бына бында ир егеттәр йыйылдыҡ. Ә ҡатын-ҡыҙҙар булһа, шунда уҡ иғтибар итерҙәр ине. Һин әле үҙең эшләгән кейемдәме? Иә, мен өзім эшләнгән кейем Һәм бына кидем. әлеге һинең кейемеңдә булған семәрҙәр, селтәрҙәр, улар шулай уҡ башҡорт милли кейеме менән илһамландырылған әйберҙәр, шулай бит? Иә, солай. Мен ойымша бірінші, жаңағы суретін салғанда сәлдәрдің, яғаның, иә, хақалдың осындай ойым болды. Бүкіл башқұрт қыздарын үйретіп, соларға беруге. Үлкен мақсат бар соның. Әлеге килеүеңдең, әлеге сәфәреңдең маҡсаты ниндәй эштәр ҡыйратырға килдең әле? Біріншіден, мен екі балам бар. Сол балаларыма бірінші рет олар Башқұртстанға келіп тұр, соларға көрсетейін деп сондай бір мақсатым болды. Сосын Башқұртстанда менде көп достарым бар, солармен көрісіп, сосын «Сердце Евразии» деген Фестивальге. Фестивальге келдім, иә. Соның барлығын бәрін қарап, көріп, әңгімелесіп Тағы да бойынша. Хисләнеп, рухланып ҡайтырға уйлайһың. Һәм Иә. иң мөһиме балаларыңа ла оҡшаһын. Беҙҙең баш ҡалабыҙ. Әйе, телевизор ҡараусылар ҙа беҙҙең кеүек уйлағандарҙыр, Радинаны студент ҡыҙ тип. Юҡ. Юҡ икән, баҡһаң, уның 11 йәшлек улы һәм 8 йәшлек ҡыҙы бар. Вәт. Күҙ алдына килтерегеҙ, хөрмәтле тамашасылар. Үҙе бала кеүек. Ә үҙе ике бала әсәһе. Радина, бик сетерекле һорау биргә килә һиңә. Һин башҡорт эстрадаһын тыңлайһыңмы? Башҡорт Арғымаҡтан тыш инде хәҙер. Юҡ. Юҡ. Тик ҡана арғымаҡ, иә. Ә беҙ ҡаҙаҡ эстрадаһы менән ярай уҡ яҡшы таныш шулай бит. Шул уҡ башҡорт эстрадаһы аша. Тыңлап ҡара бер нисә башҡорт заманса йырсыларын. Бәлки таныш моңдар ҙа яңғырар улар араһында. Жақсы, тыңдап көрейін. Радина, ғөмүмән, һин дизайнерлыҡ менән ҡасандан шөғөлләнә башланың? Һин рәссам. Иә, мен рәссам. Соңғы уақытта, былай 2 жылдай бойы киім істеймін. Киім тігіп, одан кейін киімнің үстінде сурет саламын. Қазақ пен башқұрттың милли киімі кішкене ұқсас болады, иә, кейбір жерлері. Сондықтан да Қазақстанға арнап істегенде мен сол уақытта Башқұртстан жайлы ойлаймын. Сосын осындай, тап осындай көйлек қазақтарға да бар. Мына жерлерде қазақтың ою өрнектері, әшекейлері бар. Ал осы енді мынаны өзім істедім, өзім енді кием, Инстаграмға салдым. Көп башқұрт қыздары маған жазды, қайда, қайдан алам екен. Ырымбурға килегеҙ тигән. Иә. Караван салып әйтергә. Унда бит инде яҡын ғына Ҡаҙағстан Ырымбурға. Ҡаҙаҡтар менән башҡорттар араһында тағы ла ниндәй оҡшашлыҡтарҙы күрәһең, Радина? Бұл біріншіден, тілден басқасы, біріншіден ол тамақ. Аш-һыу. Аш, иә. Бұл Тамаҡ тиһәң дөрөҫөрәк аңлай ирҙәр. Беҙ бит тамаҡ ашайбыҙ. Бұл бешбармақ бар, иә? Әйе. Сосын бауырсақ бар, бауырһаҡ. Иә? Һеҙҙә бармы бар? Бар. Сосын айран бар, Ҡорот. ҡорот бар, Радина, бал бар. Иң төп һорау беҙҙең тапшырыуҙың, бөгөнгө тапшырыуҙың. Кемдәр бишбармаҡты тәмлерәк бешерә, башҡорттармы әллә ҡаҙаҡтармы? Қазақтар, әрине. Өйткені қазір айтамын, неге? Өйткені башқұрттарда кішкене басқаша да пісірген. Олар етті бөлек пісіреді екен, сосын кеседі екен бөлек. Нанды, экмекті бөлек жасайды екен. Ал бізде экмекпенен, етпенен, тағы сорпамен сразу береді. Уның ҡарауы, беҙҙә сәйҙе күберәк эсәләр. Сәй? Һеҙҙә сәйҙе бына ошолай итеп эсәләр, ә беҙҙә ошолай итеп эсәләр. Күп итеп, ҙур сынаяҡҡа һалып эсәләр. Жоқ, Йәғни- қазір мен айтам неге, иә? Яңылышаһың, сөнки донъя йөҙөндә иң күп сәй эскән халыҡ ул ҡаҙаҡтар. Бер кешегә генә 1 килола 200 граммлап сәй тура килә. Ә беҙҙә бит мәтрүшкәне һанамағандар, шуның ҡарауы. Жоқ, бізде шайды көп ішеді біздің халқымыз. Қазір мен айтам неге, иә? Мысалы, мен осы жерге келгенде маған дәу кесе береді, иә? Соған толтырып шай береді, иә? Соны мен ішемін. Сонымен тоямын. Ал бізде шайды дәу кесе береді да, шайды тек мына жерінде береді, аз ғана. Ол, Әйе. ол неге деп сұрайсыңдар, иә? Ниңә? Оҙаҡлап ултырыр өсөн. Бұл әңгімелесуге. Көп әңгімелесесің, көп шайды іше бересің, іше бересің. Тимәк, һеҙҙә сәй эсһәң ҡайтырға кәрәк тигән ышаныу юҡ. Киреһенсә, сәй эскән һайын әңгәмә ҡыҙа ғына бара. Радина, беҙҙең тапшырыу һынауҙарға ҡоролған. Һиңә бер һынау, бәйге, ярыш, викторина, Конкурс. конкурс. Аңланыңмы? Уйын. Аңладым, иә. Уйын. Беҙ һәр бер ҡунаҡҡа был уйынды тәҡдим итәбеҙ. Һинең өсөн беҙ 5 һорау әҙерләнек. Аха, жақсы. Беҙ бишкә һанағансы һин яуап әйтергә тейешһең. Һәр бер һорауға. Жарайды. Жарайды, көрейін. Әҙерһеңме? Иә, әзірмін. Улай булғас, тәүге һорау. Башҡорт теленең һинең өсөн иң ҡатмарлы өс һүҙе. Бер, Беҙ һанайбыҙ. Ике. Әйтәһең. Бер, Мин Ике. аңламайым. Ҡатмарлы тигән һүҙ ҡатмарлылыр инде. Да, что думать? Беҙ бишкә хәтлем һанайбыҙ. Һин әйтәһең. Бер, Һаумыһығыҙ. Эйе. Беренсе сүз, Өс. иә? Сосын Дүрт. Дүрт, биш. Болды. Ең қиын Һүҙ ул сол болды. һаумыһығыҙ. Иә, иә. Ол мен көп үйрендім. Һаумыһы, қалай? Қаумы, хау, хау, хмх, хмх. Радина, унан тыш икенсеһе лә бар. Һауғынаһығыҙмы? Ойбай. Улайһа әйт, Радина. Ҡаҙаҡ телендә өс матур һүҙ. Үш сөз Бер. жақсы. Сәлем Ике. дейтін. Өс. Рахмет, рахим итеңіз. Дүрт, биш. Беҙ аңланыҡ, беҙҙә лә ул һүҙҙәр бар. Радина, шуны әйт әле. Был шулай уҡ викторина һорауы. Ҡаҙағстанға барған кеше мотлаҡ күрергә тейеш өс әйбер. Бер. Бер. Да. Атырау, Ике. Ақтауға бар ғой, Каспий Өс. теңізі. Алматыға Дүрт. таулар, Астананың Бәйтерегі. Биш. Бәйтерек? Бәйтерек, иә. Ул нимә ул? Бұл деген Астанада, архитектураның бір сондай Ҡомартҡыһы. Иә. Бәйтерек тиһәң башҡорт ауылы шунда уҡ уйға килеп төшә. Яңыраҡ ҡына спектакль сыҡҡайны. Бәйтерек ауылы тураһында беҙҙең Академия театрында. Һин Башҡортостанда Өфөлә генә булдыңмы? Юҡ, мин Сибайға барҙым, Баймаҡ районында булдым. Одан кейін Абзелил, Әбйәлил районында Эйе. булдым, иә. Сосын булды. Шуға күрә шундай һорау һиңә, Башҡортостандың өс иң матур урыны. Бер. Уфа, Ике. Өфө. Өс. Ирәндек. Дүрт. Иная Камп. Иная Камп? Иә, білесіңдер ме ол қай жер? Мелеузде матур бір орын бар. Әйе. Оның есімі Иная Камп. Ол жерде, Тирмә бар. Ҡыҫҡаһы Инстаграмда ултырған булһағыҙ, һеҙ урынды мотлаҡ күргәнһегеҙ. Иә. Тамашасылар Сонда, аңлаталар. иә, иә. Беҙҙә шулай уҡ мотлаҡ барып күрә торған урындар бихисап, Радина. Сіздерде Башҡортостанда өте сондай әп-әдемі орындар өте көп. Мен Башҡортостанды ныҡ яратам. Мүмкін менің өмірім жетпейтін шығар бәрін қарап шығуға. Етә, йәшен бит әле. Бәлки берәй йылға булһа ла күсеп килергәлер, Мөмкин, белмәйем. Өте көп. Киләсәктә беҙҙең башҡорт мәҙәниәтенә нигеҙләнгән ниндәйҙер яңы проекттар асырға теләмәйһеңме башларға? Егер де Мәҫәлән, ирҙәр костюмы. Иә, бар, ойымда бар ондай офиске Беҙгә арналған. кәрәк сөнки. Жарайды, жасайын, эшләйін. Моғайын да тамашасылар һеҙ беҙ аңлаған кеүек Радинаны аңлайһығыҙ. Сөнки ҡайһы бер һүҙҙәрен беҙ ҙә аңлап етмәйбеҙ бит. Әммә төп нөсхәһен, нимә әйтергә теләгәнен аңлай барабыҙ. Әйткәндәй, Ҡаҙағстанда бармы ундай милли алымдар, һаҡалдар, ҡашмауҙар? Жоқ, ондай бізде жоқ. Бізде һаҡал жоқ. Бізде тек қана әртүрлі әшекейлер. Радина, Бар, аха. беҙ һине сәйгә алып киләбеҙ тип әйткәйнек. Сәй генә түгел, беҙҙе бер эш тә көтә. Иә. Һин беҙҙе милли кейем биҙәү оҫталығына, хатта үҙем ҡаҙаҡса һөйләшә башланым шикелле, өйрәтергә тейеш булырһың хәҙер. Бірейік, Мен алыңыз. һинең уҡыусыларың бармы? Һин кешеләрҙе уҡытаһыңмы? Өйрәтәһеңме? Осы жерде, иә, мен мастер-класстарды өткіземін. Бына хәҙер тағы ла бер мастер-класс үткәрәһең беҙгә. Әйе. Беҙ әҙер. Беҙҙең өсөн футболкалар әҙерләнгән. Дизайнерлыҡ һәм рәссамлыҡ оҫталығын хәҙер күрһәтәсәкбеҙ. Шулаймы? Солай, иә. Ал мен сіздерге қазір қолдарыңызға осындай құрал беремін. Бұның аты контур. Мына жерде суреті бар, иә? Әйе. Мына жерден бірінші ішкі жағынан бастайсыңдар. Аха. Суретті, сосын мына былай қолды салып, сосын үстіне екінші қолды саласыз да, былай бүйтіп осындай ою өрнекті саласыңдар. Был, Иң ауырылыр инде. Был Мында көріңдер. Тип атала. Ұстаңыз, сіз, Һарыҡ тип сіз. Уныһын инде эшләй алмаҫбыҙ ул. Мен қазір сізге бір екінші жұмыс Берейін, жақсы ма? Мына екі футболкаге теге үсеу деген жазуды жазу керек. Мин боларҙы буярға ғына булдыра алам мин. Ошо хэштег буйынса беҙҙең инстаграмдағы битте таба алаһығыҙ, рәхим итегеҙ. Хөрмәтле тамашасылар, бөгөн беҙҙә ҡунаҡта Ҡаҙағстандан дизайнер Радина Батпенова булды. Радина, нисек һиңә башҡорт егеттәре? Оҡшанымы беҙҙең тапшырыу? Керемет матур булды. Һеҙҙәргә өлкән рәхмәт әйтәмен. Радина, беҙ һинең менән ашыу тураһында ныҡлап ҡына һөйләштек. Ә бына башҡорт балын ашап ҡарағаның бармы һинең? Бар. Башҡорт балы нигеҙендә әҙерләнгән махсус бүләктәр һиңә Башҡортостан Республикаһының ҡортсолоҡ һәм апитерапия үҙәгенән. Рәхмәт, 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 бик ҙур рәхмәт. Башҡортостан бал ҡорттары йыйған балдан һиңә косметика. Әйе. Рәхмәт, Бал рәхмәт. ҡорто кеүек уңған ҡыҙға тип әйтергә кәрәк. Радинаға лайыҡлы бүләк. Рәхмәт һиңә, Ҡаҙағстан туғандаш халыҡҡа ҡайнар сәләм беҙҙән һәм бына һинең кеүек кешеләр ике дуҫлыҡты нығытыуға үҙ көсөн артабан да күберәк һалһын тип теләйек. Бергә булсын. Хәйерле төн нисек була ҡаҙаҡса? Хәйерле төн. Һау булығыҙ. Хәйерле төндәр барығыҙға ла. Һау Хушығыҙ. булығыҙ.